Gudden Owend hei zu Chrëschtnech beim leschte Match vun der véierter Klass tëschent Wëntger an Chrëschtnech. Hei hu mer de Jeff an de Louis, déi d'Remontada fir Wëntger ugefaangen hunn, mee d'Zäit ass net méi opgaangen. Wat war lass? Wat war lass? Mer waren ze gutt, déi aner ze schlecht, awer net gutt genuch. Jo, mer hunn därmoosse Käerner gefrees an der éischter Halschent. Also, keng Ahnung, ausgepowert, Chancen net gemat. Mee den Trainer hat eis och ze spéit agewiesselt. Jo, Trainer, normalerweis hott en alles ënner Kontroll, mee hott wor nik seng beste Leeschtung. Wa mer elo den éischte Guck kucke vun dir Louis, eng Aart Zidane-Roll. Hues du se vum Zidane, huet de Zidane se vun dir? Jo, ech weess et och nik wéi et gaangen ass. Ech hat nach am Hannerkapp den Telefon vum Strasser gester fir an déi WM-Qualifikatioun an hat schonn nik ganz bäi mer. Bei dir Jeff, de Kane muss d'Eelfmeter vun dir kucken. Jo, op jidde Fall. Hien huet dat bei mär geléiert. Fréier hu mer dat ëmmer esou gemaach, ne? Dat kann ech bezeechnen, well hie wor dobäi gewiescht. Also ech hunn ëmmer gesi wéi hie mam Harry do gespéilt huet, mee den Harry kunnt a sech dem Jeff ni stand halen. Villmools Merci an mir feieren nach gutt. Lo hei mam Joël Vieira, Waschnecker am Interview vu FUPA. So, wou hues du dee Kappball ausgepaakt? D'ganz Tribün staunt lo nach. Ech wëll op äntweren. Ma ech stung gutt, de Ball ass gutt komm vum Kenan, wou ass de Kenan hei? De Ball ass gutt, de Ball komm an dann d'Erfarung ass do am Kapp. Mat 23 ass d'Erfarung do. Mat 24. Am Sturm ugefaangen, an d'Verteidegung geréckelt. Wourun hu et? Alles taktesch. Fir dono de Goal ze schéissen. Lo hei mam Erfolleg-Spillertrainer Fränk. Wat war d'Rezept des Saison? Wouru lung et, dass dat sou eng Saison ginn ass, déi et ginn Ganz ass? kloer déi beschten Ekipp, déi mer, déi s der kanns virstellen. Beschten Trainerteam mam Hugi, mam Joël, deen elo derbäi komm ass. Mee d'Ekipp einfach top Kärelen, déi ginn alles, sinn, weise Präsenz um Training, weisen Asaz um Match, si maachen dat wat ee verlaangt. Top, einfach FC Olympia, mir sinn do! Dann just plus 98. Tordifferenz just plus 98, wourun huet gelount zum Schluss? Woran hat's gelegen, freet en Den sech. 100 ass einfach ze héich fir eis. Ech konnt mer net erdreemen, dat mer do no do drunner kommen. Et hat bal geklappt, mee mat den zwee Géigegoler haut, et ass einfach näischt ginn. Bon, mir huelen et och esou, den Opstig ass do, drëtt Divisioun, mir kommen! Jacques, haut op der Bande, verschidden op der Tribün hu gesot, deng Stammpositioun no 57 Joer, stungs de rëm do? Wéi war dat mat denger Päerdslong haut? War Flashback, also ech misst déi éischt Kéier säit 57 Joer effektiv och erëm lafen, awer ëmmer erëm zréck bei den Ustouss.